5 чыл мының алнында ӧнетін тӧстелген комиссия Хызыл Харасуғ аалдағы школаның туразы иңзерлерге чит парған, анда олғаннарны ӱгредерге чарабас тіп чарадығ алыбысхан. Ӱгретчілер, аалдағы чон республика ӱлгӱлерінзер айланып, аны пӱкӱлезінең наачылабызарға оңдай тапханнар. 2017 чылда школа хайди тоғынып пастаан. Пу наада Хызыл Харасуғда аймах аалҷылар пол парыбыстылар. Олар ӱгренҷілернең хада хакас тілінің кӱнін таныхтирға килгеннер. Ӱлӱкӱн тізең школа музейі азылғанынаң танығлығ полды. Аның иркінін хызыл чаламаны хыплап, иң пастағызын Ӧӧркі Чӧптің депутаты Виталий Ермолюк алтады. Итсе, мының алнында музей полғанох, че тыхтағ тоғыстары пасталыбысханда, аны сайабызарға киліскен. Амды наа орында хакас чонының кибірліг ибі турғызылды. Анда музей идерге уғаа килістіре. Мының алдындағы юрттан ит турғаннар, інге дее ӧт полбаҷаңнар ол нимелердің, ағастарның аразынҷа. Хайдағ кӱстіг, хыйға, матлама, сағыстығ чон полған ол хакас чоны. Аннаңар мин хайда-хайда поғдархапчам позымның чонына. Хызыл Харасуғдағы школа 9 чыллығ школа. Аны тоосхан соонаң олғаннар ӱгреністерін пасха аалларда алай ба Ағбанда узаратчалар. Хайда даа ползалар, олар чахсы ӱгренчелер. Алынҷа таныхтирға кирек олғаннарның хакас тілінҷе пілістерін паза кӧнігістерін. Аймах паза республика синнерінде иртчеткен олимпиадаларда олар полған на сай чиңістіг алай ба сыйыхтығ орыннарға турысчалар. Аны ӱгретчілер тоғыста аймах пасха оңдайларнаң, ол санда музей уроктарынаң тузаланчатханынаң палғалыстырарға чарир. Синонимнер темада мин ідӧк сағынчам, уғаа туза полар. Мында алып алза, вот, мындағы пістің ӧдік, пос, ниме, холнаң тіккен, пу аңҷыларның ӧдігі, ол, ниме, прай холнаң иділген, ниме, тирінең иділген, пу ӧдік, пістің мында ӧдік тіп адапчабыс, а олғаннар наа адын аның маймах тіп піл поларлар. Музейдегі ниме-нооларны чыырында ӱгретчілер, ӱгренҷілер, прай хости ааллардағы чон араласхан. Полған на экспонаттаңар алынҷа чоох апарарға чарир. Кем анаң тузаланған, хайди тудынған, аны пирген кізінің ады хаҷанға даа аал тархынында халар. Олғаннарның тӧреен тілні чахсы пілчеткені — ол ідӧк іҷе-пабаларның тоғызы. Сӧбіреде тіл истілбезе, пала аны хайдаң пілер? Мин кічіҷектең ала іҷем ӱгреткен хакас тіліне. Іҷем мағаа чоохтаан: син пос тілін пілбезең, пасха чирлерде сиге хынмастар. Позың хакас тілін пілбезең, синің орныңа кем пілер? Пушкин алай Лермонтов, іҷем хатығырбысча. Хызыл Харасуғ аалда школа музейі хакас тілінің кӱнінде тоғынып пастааны уғаа танығлығ. Ол палаларны тілге тӱзімніг ӱгредерінде чахсы хабазығ полар.